Mawa abwino, masana abwino, mazulu abwino kwa inu nonse mudzuwa ili la Sabata. Ine Victor Kaula ndili nacho chimwemwe ndikufuneni mafuno abwino a Sabata. Happy Sabbath to you all. Mafuno a Sabata kwa inu nonse. Munthawi ndikufuna ndingogawana nanu nyimbo zokoma kwambiri mu programu imene tikunena kuti Sing Along. Nyimbo iminthawi imene tingathe kuimba nawo nyimbo zosiyana-siyana. Pali mkasulu ina wonse wa kuimba nyimbo kumalawi, mwina ambiri ayinu simamudziwayi. Nyamata amene dzina lake Edward Sawerengera. Nyamata amene adaimba nyimbo zambiri, amajambula komanso amayimba ena ayi mwina mudamudziwa. Nyamata amene pamene amayimba ndi Adams Family. Komano nyamata amene nso adaimba nyimbo zake payekha. Lero ndikufuna tiimbire naye nyimbo limodzi. Tiimbe limodzi. Yesu ngwa chifundo iwa chikondi akonda aliyense ngakale wosauka kana wolemela onse amawakonda. Iwe wotorwa ndi mavuto amdziko, kumbukira Yesuyo. Adzapepusa ngawa za mtima mwako, ungomuuza iye. Amamva Yesuyo mapembero atu, ni wachifundo amasamala amatikondari. Dzuka uwale ukuta misonzi kana mphepo ziwombe, namondwe ndi mdima zonsezi zatawa, ukamuuza Yesu. Iwe mzanga wolila, mzanga wosauka, kumbukira Yesuyo. Adzapeputsa ngawa za mtima mwako, ukakhulupirira iye. Amamva Yesuyo mapemphero ndi wachifundo Yesu amasamala amatikonda. Yesu amamva mapemphero atu, ndi wachifundo amasamala amatikonda. Ndi wachifundo Yesu amasamala amatikonda. Ndi wachifundo amasamala amatikonda.